dedikleri 1500 kilim vardır. Bu kadar kilimi bahar gelene kadar yetiştirmek fevkalade zordur. Ancak iki ovanın maharetli hatunları bir araya gelirse o vakit bu işten herkes kâra çıkacaktır derim. Sen ne dersin beyim? Kayılara dostluğumuzun nişanesi olarak iş teklif ederim evlat. Bir kez söz ağzımdan çıktığına göre gayri benim değil Ertuğrul Bey'in ne diyeceği önemlidir. Her şeyden önce teklifiniz bizi ziyadesiyle onurlandırmıştır Candar Bey. Biz rızkı her daim haktan biliriz. Buna vesile olanlara da ancak minnet ederiz. Teklifinize cevap vermeden önce bunu ailemle istişare etmek isterim. Zira onların fikirleri vereceğim kararda etkilidir. Haklısınız Ertuğrul Bey. Bu iki ovanın erlerini hatunlarına etkileyici bir ortaklıktır. Ertuğrul Bey'i ve ailesini ağırlamakta huzur etmeyesiniz. Gün ola, hayrola. Müsaade var mı Üstad Simon? Gel Petrus. Tören için her şey hazır. Geliyorum Petrus. Candar Bey'in Ertuğrul ve ailesini bu gece misafir edeceğini öğrendik. Yaşlı kurt Candar. Turgut ve alplerine baskını Ural'ın yaptığını öğrenmiş demek ki. Savaşı başlamadan bitirmenin peşinde. Yakında kokusunu alırız. Obamızın en zor vaktinde yetişen bu iş Allah'ın bize bir lütfudur. Lakin merak ettiğim bir konu vardır. Bu işin neden bizim obamıza teklif edildiğidir. Hiçbir ceylan avcıya koşmaz ana. Candar Bey bu teklifi boşuna yapmadı. Bu alplerimizin kanının diyetidir. İki oba arasında cenk mi var da kanın bedeli olsun oğul. Kilimlerimizi yakmak kime yarar düşünün. Kimin işi bozulmuştur. Kilimlerimizi yakıp alplerimizi öldürenin Ural Bey olduğundan şüphe ederim. Caner Bey oğlunu yaktığı ateş obasında kavurmasın diye Ertuğrul Bey'in bu işin peşine düşmesine engel olmak istediğini düşünürse Hakkı Hatun. Eğer alplerimi şehit eden Ural Bey ise bunun bedelini ödemeli. Yok eğer Canlar Bey bunu biliyor da bu oyuna kalkışıyorsa o zaman gözümüzü dört açmalıyız. Ana, elimizde delilimiz yoktur. Lakin tüm yollar Ural'a çıkar.
Şehitlerimizin kanının hesabını eninde sonunda soracağım. Ben bu işi Frank tüccardan alabilmek için ne vakittir uğraşırım. Niye baba? Ha? Niye? Sen rızkımızı daha dün çıkıp gelen bir başıbozukla paylaşasın diye mi? Çavdar Obası bugünlere düşmanlarını çoğaltarak değil, azaltarak geldi. Baba, kıyıdan ne dost olur ne de düşman. Çavdarların gücünden bahsedersin. Lakin bir avuç dolusu yoksulu tepemize çıkarırsın. Bırak bu işi biz halledelim. Buna gücümüz yeter. Ben de bilirim. Gücümüz neye yeter neye yetmez. Bu ortaklık iki obanın da selameti için gereklidir. İtiraz istemem. Aliyar, bu işin başına da sen geleceksin. Buyuruk senindir beyim. Ural da sana yardımcı olacak. Kilimhanenin, obanın hatunlarının başında kim olacak beyim? Bunu yarın konuşacağız. Hele bir kayılar teklifimizi kabul etsin. Diyeceklerim bu kadardır. İhtiyar kurdumuzun bir anda. Üstelik ticarette ortaklık kurmasını anlayamadım abi. Ev olan babanın doğru ve adil bir karar vermesi değil mi aslan? İnşallah başka bir niyeti yoktur. Sakin olasın beyim. Herkes eteğindeki taşları döker. Dostun düşmanını öğrenmiş olursun. Öğrenmek bana pahalıya patlar. Çolpan Hatun. Altınlarımı Ertuğrul gibi bir beceriksizle paylaşmak bana ağır gelir. Ama daha da ağır nedir bilir misin? Hiçbir vakit babamın bu kadar korktuğunu görmemiştim. Neden korktuğunu? Savaşmaktan, kan dökmekten. Buraları titreten adam şimdi korkudan ne edeceğini bilmez bir halde. Bu ortaklığa nasıl mani olacağız? Biz değil, Simon mani olacak. Simon böyle bir şeye niye engel olsun ki? Simon, Ertuğrul gibi başı bozuk asileri her vakit bir tehdit olarak görür. Ertuğrul'un bu işin içinde olduğunu öğrendiğinde değil bir yer, tek bir gölgelik bile vermeyecektir. Beni tercih edecek. Bu defterde Antakya Haçlı Kontluğu'nda faaliyet gösteren Üstad Petruccio'nun çok kıymetli bilgileri var. Üstad Petruccio ölmeden evvel bize Ertuğrul hakkında çok kıymetli bilgiler vermiş. Yiğitliğiyle, cesaretiyle, peygamberinin dinine olan bağlılığıyla en az bir tapınak şövalyesi kadar asil ve bize yaraşır bir rakip olduğunu göstermiş. Ancak bu yeterli değil. Bu defteri bizim tamamlamamız gerekir. Şu anda bilmediğimiz Ertuğrul'un Sultan Alaaddin'in emrine girip girmediği, girdiyse bu topraklardaki casusu olup olmadığıdır. Bunu yarın öğreneceğiz. Cümles Tristan. Yanıma gel. Artık bir şövalye olarak aramızda faaliyet göstereceksin. Bir şövalye olarak ilk vazifende Ertuğrul muammasını ortadan kaldırmak için gerekirse kendini feda etmek olacak.
Size daima sadık olacağım Üstad Sim. Pazara gelen casusu senin yakaladığını, teşhir ettiğini biliyor. İdilli'ye giderken mutlaka peşine düşecek. Benim kim olduğumu öğrenmek için seni yakalayıp konuşturmak isteyecek. Bundan adım gibi eminim. Kuracağımız tuzakla Ertuğrul'un Sultan Alaaddin'in casusu olup olmadığından emin olacağız. Bu ilk vazifende Şövalye Filip seninle birlikte olacak. Tanrı sizi korusun. Tören başlasın. Bu işi yapmak için iki oba da müsaittir beyim. Lakin iki tarafta kendi obasında olmasını isteyecektir. Orta yolu nasıl bulacağız beyim? Orta yol bellidir artık bey. Bu iş için en uygun yer Anlı Pazar'dır. Sadece bu iş için de değil. Ne düşünürsün beyim? Anlı Pazar nifak yuvasıdır artık bey. İçine girmeden fitneyi temizleyemeyiz. Orada olup inlerine gireceğiz. Bu çok isabetli bir karardır beyim. Var olasın. Beyim, müsaade var mıdır? Gel hele Bamsı. Sana haberlerim vardır beyim. Otur hele anlat. Tüccarın istikamet neredir? Beyim, yarın Ayazmet iskelesine yeni gelen esirlerden köle seçmek için tüccar Midilli'ye gidecek. Biz de ona yeni bir köle daha veririz o vakit. Tüccarı yem olarak kullanacaklar. İsterler ki Alaaddin'in casusu kapana düşsün. Beyim, biz de o kapanı başlarına geçiririz, sen merak etmeyesin. Hayır Bamsı, istediklerini vereceğiz. Beyim, seni ele geçirmelerine izin mi vereceğiz? Beni değil Bamsı, benim yerime geçen casusu. Bu da vaftiz Yahya'nın aklını bulandıracaktır. Ertuğrul beyimin casusu olduğundan şüphe eder. Anladım, anladım. Sen de iyi, beni yakalayacaklar, ben de tepelerine bineceğim beyim. Seni değil Bamsı. Kim olacak ki beyim? Sen Anlı Pazar'a git. O seni bulacak. El emeğimiz, göz nurumuz, kilimleri burada dokuruz. Kadınlarımız, kızlarımız çalışkandır. Her biri bu işte bir ustadır. Allah emeklerinizi zayi etmesin kızım. Duydum ki burayı sen çekip çevirirmişsin. Elinden her iş gelirmiş. Abinin ticaretini Ertuğrul Bey'e deyinceye kadar asla bakardı buralara. Bunun ne yeri ne de zamandır Çoban Hatun. Misafirlerimizin yanında sözlerine dikkat edesin. Mesele nedir kızım? Ertuğrul Bey'in içinde olduğu her konu bizi ilgilendirir. Aslan Hatun, Erim Ural'ın Franklerle yaptığı anlaşmayı Ertuğrul Bey'e yetiştirince Ertuğrul Bey daha iyi bir teklif verip kendi kelimelerini sattı. Buna ticaret derler Çoban Hatun. Beceri ister. Benim dememle olacak iş değildir. Elbette beceri ister. Lakin iyi bir ortak işi kolaylar. Ertuğrul Bey kararını verince rakip değil ortak olacağız. Rahat rahat iletirsin diyeceklerini.
Dağın adamları acımasız olur Ertuğrul Bey. Yoksa burada kuşa yem olursun. Talimli olmak lazım. Lakin talimde de merhametli olmak lazım Turgul Bey. Cenk'te merhamet olmaz Ertuğrul Bey. Hiç beklemediğin anda düşmanın kılıcını sırtına yersin. O vakit dost edinmeye çalışır ağabey. Dost yeri gelir. İnsanın kardeşi bile ardından gelmez. Bunu en iyi sen bilirsin Ertuğrul Bey. Ertuğrul Bey'im. Biz hazırız. Müsaadenle beyim. Ben hazırlıklara bakayım. Eyvallah Aliyer Bey. Duydum ki Aslan Hatun senin için başını belaya sokmuş. Tüccarların kilim işini söyledi de ya. Babası onu kilimhanenin başından almış. Sen Aslıhan Hatun'un vazifesini kaybetmesine mi? Yoksa bize kilimleri söylemesine mi üzülürsün? Yok beyim. Sağ olsun. Sayesinde kilimlerimizi sattık. Lakin keşke ben de bilseydim. Gidip bizzat ben de sağ ol derdim. O vakit merak etmeyiz. Birbirinizle muhabbet edecek çok vaktiniz olacak. Eyvallah, eyvallah. Bir avuç bastırma için el kadar verdi bu oğlum utanmaz adam. Ben bastırmanın peşinde değilimdir. Hırsız veledim peşindeyimdir. Allah seni tanımasam inanacağım yalanına ha. O pis mazlum bir gün başına bela açacak demedim mi ben sana? Allah'ın ayısı. Dur ulan dur Allah'ın ayısı dur. Gel benimle. Kardeşim benim. Ne ettiler kardeş sana? Ne ettiler? İlaç olmuşsun. Pek de yakışmış kardeşime. Pek de yakışmış. Nasıl? 2-3 akçe kazanabildin mi? Yok be kardeş kimsede vicdan kalmamış. Ne akçesi? Yediğimiz tekmelerde kaldı ya. Seni iyi gördüm ha. İyice sevinmişsin. Sevmesi kardeş. Yok be kardeş. Yok be. Ne sevmesi? Daha düne kadar 2 lokma girmezdi gırtlağımızdan. Neyse ki Ertuğrul Bey'imiz kilimleri sattı da. Bilirim kardeş. Her bir şeyden haberin var evvelallah. Sen de beni esasdan dilenci sandın ha. Hep Ertuğrul Bey'le haberleşirim. Ay kardeşim. Ay kardeşim maşallah. Maşallah ay kardeşim maşallah. Ne vakit acılar üzerime binecek olsa ben de penceremden ufka doğru bakarım. Sanki çok uzaklardan bir atlı gelecek, beni alıp götürecekmiş gibi. Sanki tüm dertlerimden beni uzaklaştıracakmış gibi. Sana kendi ellerimle reyhan şerbeti yaptım. İçini ferahlatır.
infaz etmeye geldiysen bilesin ki fikrim değişmemiştir. Sana ne oldu kardeş? Keferenin kılıcı etinle birlikte ruhundan denmiştir. Benim ruhumu diren keferenin kılıç değil. Ertuğrul Bey'in ettikleridir. Onun aldığı kararlar yüzünden sevdiklerimizi kaybettik. Ay kızımın acısı hala yüreğimdedir. Bu da yetmedi. Yurdumuzu, sevdiklerimizi ardımızda bıraktık. Bunca şeyden sonra kendi öz kardeşler onun yolundan yürümezken biz yanında durduk. O ne yaptı? He? Kendi mallarını satmak için bizi yem etti. Cenk'te yaptığı hatalar yetmemiş gibi şimdi de ticarette canımızı ateşe atar. Ertuğrul Bey benim nazarımda ne iyi bir tüccar ne de iyi bir savaşçıdır. Kardeş, kardeş senin dilin ne söyler? Kardeş yoksa yine oyun mu ettiler sana? Aklını mı aldılar başından? Bunlar senin de dediğin laflar değiller. Eğer kardeşimi zehirlediyseniz bu anı başınıza yıkarım. Yeter! Yeter! Benim aklım başımdadır. Hem de hiç olmadığı kadar. Bundan gayrı benim için tek bir yol vardır. O da kendi yolumdur. Ertuğrul Bey'in yolu sizin olsun. Biz Ertuğrul Bey'imizin yolundan ayrılmayacağız. Bir sözümüz var kardeş. Bir sözümüz var. Sen kardeş o sözü bozdun. Töreyi çiğnedin kardeş. Ahanda buğday sana yeter. Hadi bana eyvallah. Bamsak. Bamsak dur. Çok üzgünüm. Ama Turgut'a da hak vermelisin. Az şey yaşamamış, sen de öyle. Belki de ona kulak vermelisin ha. Aslında onun dilini kesmek gerekiyor. Bazen kaba kuvvet çözüm olmayabilir Bamsa. Dilini kesmek yerine aklını kullanıp ona duymak istediğin şeyi söyletebilirsin. Ben bu saklarımla dilini keseyim de sen artık konuşturur musun? Yani yapıp yedirir misin orasını ben bilmem. Biz yani geyik etiyle yaparız. Yemek ister misin? Ben yiyeceğimi yedim. Yiyeceğimi yedim ben. Sen de kötek yemek istemezsen kaçıl önümden. Komik hemen. Görürüm ki Turgut sadakatini kaybetmiş. Bir Türk için sadakat ekmek ve aştan daha kıymetlidir. Sadakatini kaybetmiş bir alp, ruhsuz beden gibidir sevgili kardeşim. Ama Turgut daha önce bunu yapmış. Sadakatini kaybetmiş. Sonra obasına geri dönmüş. Bunu üstadın defterinde okuduk. Turgut oyun mu eder dersin abi? O bir Türk. Türkler kolay kolay sırt çevirmez. Bunu öğrenmek için ona daha çok yaklaşmalısın.
Ne gerekiyorsa yap. Ama sakın aşık olma. O benim için avdan öte değil abi. Umalım da Turgut Alp gemileri yakmış olsun. Gemileri yaktıysa ona yeni gemiler yapıp yeni istikametler çizeriz. Oyun oynuyorsa o zaman gemileri biz yakarız. Teklifinizi düşündük ve kabul etmeye karar verdik Candar Bey. İki oba için de hayırlı olsun. Lakin bazı şartlarımız vardır. Ben de hayırlı olmasını dilerim Ertuğrul Bey. Şartlarınız nelerdir? Mali işlerin başına siz geçesiniz. Zira ticarette tecrübelisiniz. İşlerin hanlı pazarda yapılması uygun olur. Zira o kadar malı hanlı pazara taşımak güç ve zaman gerektirir. Kilimler hanlı pazarda dokunup istiflenir ve orada satılır. Haklısın Ertuğrul Bey. İki olma da birbirine uzaktır. Ortak bir noktada buluşma en doğrusudur. Kilimhanenin başına da Halime Sultan'ın geçmesi uygun olur. Hatunlara yol gösterir. Kabul Ertuğrul. Kızım Aslan, gelinim Çolpan Hatun, Halime Sultan'a yardımlarını esirgemeyeceklerdir. Oğlum Aliyar ilim tahsil etmiştir. Dürüstlüğüne kendimden çok güvenirim. Ticarete onun bakması uygundur. Aliyar Bey hususunda zerre şüphem yoktur. O halde geriye bir tek hanlı pazardan yer temin etmek kalmıştır. Oğlum Uran, hanın sahibi Simon'la görüşüp bu işi halledecektir. Uran, yarından tez yok. Aliyar'la beraber hana gidesin. Aliyar'la Simon'u tanıştırıp kararlarımızı bildir. Kilimhane için bir yer istediğimizi söyleyesin. Peki ya Simon bunu kabul etmezse? Simon bir tüccardır evladım. Parasına bakacaktır. Sen dediklerimi yapasın, gerisine karışmayasın. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Allah dokuduğumuz ilmek mededince hayırlı, bereketli ve helalinden kazanç eylesin. Amin. Amin. Allah bu iki obayı utandırmasın. Amin. El Fatiha. Kaybolmamız kardeş. Ne yapacağınızı biliyorsunuz.
beyim. Mazluma, ilacına attığınız her tekme size misliyle geri dönecek. Bekleyin hele. Dilenci. Beyleri rahatsız etme, yersin tekmeyi. Tansiyonu kurusun küçük efendi. Karışma Tanrı'nın işine. Kimi koruyacağını sana mı sor? Defol almayayım ayağımın altına. Müsaade var mıdır artık beyim? Buyur Ali Er Bey'im. Müsaade Allah'tandır. O yakın zamanda ruhunu teslim etmiş birinin dilidir. Lakin benim bazı şüphelerim var beyim. İngiliz'in kuvvetine dayanarak zehirlenip zehirlenmediğini öğrenebilir miyiz? Öğreniriz Ali Er Bey. Öğreniriz. Lakin kimdir bu bahtsız kişi? Allah'ın zavallı bir kulunudur beyim. Allı pazarda işlerim vardır. Sonra obanızı ziyarete geleceğim. Eğer bu dili konuşturursanız geldiğimde öğrendiklerinizi bana da dersiniz. Eyvallah. Ertuğrul Bey, ortaklığımız iki obaya da bereket getirsin. Amin. Birlikten dirlik doğar Canlar Bey. Gayrı bize çalışma düşer. Siz hiç meraklanmayın. Aliyar'la Ural, hancı Simon'la konuşup bu işi yoluna koyacaklardır. Ona hiç şüphem yoktur Canlar Bey. Aslan Hatun'la Halime Hatun da ellerinden geleni yapacaklardır. Lakin Frenklerin işini bana söylediği için gayrı ona kızmayasın. Rızkımız da yolumuz da birdir. Yolcu yolunda gerek. Bizi misafir ettiniz. Hakkınızı helal edin. Yol gidenin olsun. Hakkımız helal olsun. Misafirimiz her vakit başımızın üstündedir. Ne hakkımız varsa helal olsun, size helal edin. Helal olsun. Razı geldik, razı gideriz. Babanız şen, dostluğumuz daim, işimiz hayırlı olsun. Ertuğrul Bey yiğit ve dürüst bir elemanı. Bu ortaklık iki oba için de hayırlı olur inşallah. Ural'ın dizginlerini elinde tuttuğu sürece hayırlı kalır. Ona göz kulak olasın. Hadi siz de fazla oyalanmayıp yola revan olun. Yola düşmemiz gerek abi. Ben hazırım Aliyar. Bekleyen sensin. Beyim, talim sırasında bacağı kırılan Alp. Durumu ciddidir. Bacağı şişmiştir. Ne yapacağımızı bilemedik. Ya bu Alplerin de hepsi çürük çıktı. Altı üstü bir bacak. Hallediversin. Nerededir Batuhan? Ben bir bakayım. Aliyar. Simon'la görüşmemiz vardır. Gecikmeyelim. O yiğit bizim Alp'imizdir abi. Simon beklesin. Kutluca.
sıra sende Simo. Sen benimle alay mı edersin Batuhan? Bu adamın bir şey yok. Benim inliyordu bey. Ölecek sandım. Batuhan. Atımı hazırla. Aha da seni öldürdüm dağların ayısı. Siz de pusu kuracaksınız ve hey hey. Arkanıza da gözleriniz olacak kardeşler. Öğrenin bunları öğrenin. Aklım başımda olaydı kardeş. Sen de kılıcını çekmeden bile çökerdin boğazına. Gerçi bu boyla seni görmek zor olurdu yani. Hayırdır kardeş? Aklın hala bastırmadan mı kaldı koca boğaz? Ya ne bastırması kardeş, ne bastırması? Boğaz düşünce kan mı kalmıştır bende? Kardeş, Turgut gene sayıklar durur. Öyle nesi var kardeşim? Turgut başka başka konuşur kardeş. Ertuğrul Bey'im hakkında ağır laflar eder. Sanki yiğit cengaver Turgut gitmiştir. Yerine içi öfkeyle dolu bir adam gelmiştir. Sen ne dersin? Turgut nasıl öyle konuşur? Konuşur kardeş konuşur. Hem de gözlerimin içine baka baka konuşur. Eğer onun yerinde başka biri olacaktı, ahanda bu iki kılıcımı çoktan sürmüştüm derdi. Kardeş, bilirim. Turgut kardeş daha dikiş tutmaz. Olmaz öyle iş kardeş. Turgut Alp açısından öyle konuşur. Dediklerini nasıl derim ben Ertuğrul Bey'ime? Gayrı dilim varmaz benim. Gelirim. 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 Hancımı sizden alacağım. Yemeklerin yine harika kokuyor Maria. Ama bir erkeğin gönlüne yalnızca yemekle giremez. Ne kokusu ne erkeği Amanda. Turgut'u diyorum. Görüyorum ki aramızdan su sızmaz. Ben de düşündüm ki ne düşündüysen yanlış düşünmüşsün Amanda. Turgut misafirimizdir. Turgut? Sen niye ayaktasın? İyiyim ben. İyi misin? Acıktım. Her yerin erik gibi delik deşik sen hala iyiyim dersin. Hadi git yatağına yat ben getiririm sana yemeğini. İyiyim derim kadar anlamaz mısın? Kusura kalmayasın. İçimi kemiren bin bir türlü vesveseyle yatmaktan helak oldum. Odadan çıkmasam delireceğim. Ömrü at üstünde geçmiş bir alp için halin iyi değildir anlarım. Siz en iyisi yemeği birlikte yiyin. Hiç itiraz etmeye kalkma. İyileşene kadar Maria'dan kurtuluşun yok. Hala yaşıyorsan ona borçlusun. Bu işe engel olacaksın Simon. Aliyer senden pazarda kilimhane için yer isteyecek. Babam Ertuğrul Bey'e ortak oldu. Ona engel olmalısın. Yoksa anlaşmamız biter.
anlaşmayı bozan sendin. Ne çabuk unuttun. O iş başka, bu iş başka. Bana babamın güveni lazımdır. Ertuğrul Bey'in çok bilmişliydi. Sen Ertuğrul'u bilmezsin. Eğer buraya gelirse her şey biter. Esas Ertuğrul'u bilmeyen sensin. Gözün öfke bürümüş. Bir de bana akıl veriyorsun. Hele bir gelsin bakalım Ertuğrul Bey. Ne diyecek? Ertuğrul Bey lütfedip buraya gelmedi. Ali Er birazdan burada olur. Ona Ertuğrul Bey'le bu işin olamayacağını söyleyeceksin. Ve mesele kapanacak. Simon. Sen Turgut Alp olmalısın. Sen kimsin? Ben Canlar Bey'in oğlu Aliyer. Ertuğrul Bey'in obamızda misafirimizdi. Senden çok bahsetti. Geçmiş olsun demek istedim. Bana ölen alplerime bunu yapanları bulmak yerine misafirliğe mi gider Ertuğrul Bey? Anlaşılan beyimizden fayda yok. Tez iyileşip bana bu kancıklığı yapanlardan hesap sormalıyım. Ne vakittir size diyeceğim vardır acizim. Buyur Turgut abi. Kardeşiniz Maria ile bana yaptığınız iyiliği ömrümce unutmayacağım. Sana ve alplerine bunu yapan eşkıyaları bulup hesabını soracağım. Bundan emin olabilirsin Turgut abi. Olursa benim de haberim olsun. Haberin olacak Turgut. Geçmiş olsun Turgut Alp. Seni iyi gördüm. Eyvallah. Turgut yemeğe kendi gelmek istedi abi. İyileşiyorsun demek ki. Maria Hatun sayesinde. Yakında o bana dönersin. Hı? Ben babamın alp başıydım. Alplerimin kanının hesabını sormadan hiçbir yere dönmeyeceğim. Müsaadenizle. Turgut tehlikeli adam. Onlara bunu yapanlardan hesap soracak. Kararlı. O eşkıyanın yerinde olmak istemezdim. Kardeşim Ali Er.
Alp için üzüldüm Ali abi. Ural Bey taleplerinizi iletti. Dediğim gibi babam vazifeyi Aliyan'a verdi. Bana da ikinizi tanıştırmak düştü. İkinizin nicedir ticaret yaptığınızı bilirim. Bir hukukunuz vardır. Lakin iki obanın ortak kararıdır. Bu iş namusluca vaktinde yapılacaksa bizim kurallarımızla olur. Nihayetinde ben tüccarım. İşime bakarım. Öte yandan Ural Bey de haklı. Ben Ertuğrul Bey'i tanımam etmem. En doğrusu onu da dinlemektir. Lütfedip gelirse ortak bir karara varabiliriz. Ertuğrul'u beklerken hiç tanımadığımız bir Türk çıktı karşımıza. Üstad Simon bu işe çok bozulacak. İşte Sultan'ın casusu da kendine gelmeye başladı. Kimsin sen Türk? Kabusunuz. Sen mi? Kabusum. Sen benim için ancak tatlı bir iş olursun. Kanını yavaş yavaş toprağa akıttığın vakit. O vaftiz Yahya'ya selamımı söyle. Nereden biliyorsun vaftizi ayağıyı? Ona de ki en yakın vakitte gelip inini başına geçireceğim. Onun da sizin gibi çomarların da mezar olacak olursa. Böyle yüzünüzü kapatıp da elimden kurtulamayacaksınız. Çünkü ben sizin ciğerinizi biliyorum. Hakkınızdaki her şeyi biliyorum. Aldığınız her nefesi, attığınız her adımı. Cehenneme çevireceğiz bu toprakları, sizi gömmeden durmayacağım.